Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ leh bon naꞈ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ November ha pa 29 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 55 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 22, 55 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 22. Nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh te taˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ shonˇ k'ai piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh te taˇ-oˆ. Awˬ haiˬ paˍ awˬ haiˬ ma awˇ g'aˇ htaꞈ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ awˬ pon a pi teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma maˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve lehˬ, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hpu shi ca g'a ve kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ. K'o, yawˇ ve awˬ hawˍ ehˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ maˇ hu leh maˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ k'o kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ la ve. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ ca leh k'awꞈ henˇ tcuh awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ le a shuˉ yaꞈ laˇ taˇ baˇ cuˇ yehˬ lo henˇ ve, aꞈ kehˉ awˬ baˬ ve cuˇ yehˬ henˇ ve pa taw, hpu shi g'a peuˬ maˇ jaˇ tuˬ ve. Chi pa taw, a pi ma chi G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ haiˬ paˍ ehˉ awˬ haiˬ ma ehˉ chi teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ shiˉ awˬ kan hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ ngaˬ hpu shi ca ve kanˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo hpu shi maˇ cawˬ. Ga piˇ g'a tuˬ kaꞈ ngaˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve awˬ hoˉ uiˍ piˇ tuˬ ve, ngaˬ awˬ vuiˬ gaˬ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ te puiˉ ve, nawˬ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw, ngaˬ ve awˬ hawˍ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ga laˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ shaˉ ve htaꞈ ngaˬ awˬ vuiˬ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui loˍ ve awˬ bon ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ sheˍ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. K'ai cuˇ yehˬ hoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ leh yawˇ cuˇ yehˬ lo k'ai ve, cuˇ yehˬ lo k'ai leh cuˇ yehˬ ve uˉ peunˍ paˍ awˬ moˍ aꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve awˬ haiˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve teˇ hk'awꞈ tiˉ poˬ, yawˇ ve cuˇ yehˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ piˇ peuˬ laˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ teˇ ha pa a ciˉ ciˉ piˇ peuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yehˬ paˉ lo k'oˆ la, Maˇ heˆ vaˬ, a pi-oˬ, nawˬ ve awˬ hawˍ ehˉ teˇ g'uiˬ cuˇ yehˬ hpfuhˇ hk'a peuˬ piˇ peuˬ vaˬ chaw nyi k'oˆ leh hpaw maˍ laˇ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ taˇ g'a henˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ awˬ pon loˍ ve cuˇ yehˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ le sha hteˇ teˇ g'aˇ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Oˇ htaˇ, a pi ma chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a peuˬ te puiˉ ve ngaˬ yonˍ tehꞈ tehꞈ ve awˬ tehˬ na, nawˬ ga laˇ te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hawˉ jaˇ leh, pfuhˇ maˇ g'a taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hk'a maˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon k'o awˬ hk'aw leh sha laˇ duˬ aꞈ kehˉ lawˬ ve nawˬ ve awˬ vuiˬ chi awˬ, G'uiˬsha awˬ pon te lawꞈ maˇ cawˬ le, sha laˇ duˬ aꞈ kehˉ kaꞈ lawˬ jaˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon ca te maˇ g'a-o, ca dawˇ maˇ tawˆ-o, haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon k'o haˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ pehꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ leuˉ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ hpaw g'a ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ pon maˇ haˍ. G'uiˬsha gu teh taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 55:22 awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teh taˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ shonˇ k'ai piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ dawˇ haˍ ve gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha hkui paˇ lo teh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh maˇ ce k'ai tcuh, maˇ shonˇ k'ai tcuh, G'uiˬsha ga piˇ tuˬ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ mehˍ, G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha na g'a ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve Moˉseˍ, yawˇ g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw haˍ jaˇ leh chaw ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ jaˇ heh jaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'a eˍ daꞈ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ awˬ pon sha ve kanˉ maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, heh puiˉ hk'aw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve, heh puiˉ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ cawˬ e ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, Moˉseˍ awˬ pon haˍ jaˇ ve ca te maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Moˉseˍ aˬ htoꞈ ma te le? G'uiˬsha geh k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Moˉseˍ g'a hpuˇ ve haˍ keu chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ga piˇ leh ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ kaꞈ laˇ ve 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Eˇdonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, mvuhˇ nyi g'uiˬ chaw ca cawˬ hoˆ leh bawˆ la ve, hk'aˬ hk'e te bawˆ kaꞈ maˇ g'aˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha lawˬ hkawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ htaˇ, maꞈ chi awˬ nawˬ bawˆ tuˬ maꞈ mehˆ ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ shawˉ pawˍ k'o awˬ hk'aw leh, bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh k'ai hk'a peu-eˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a hkanˍ ve hk'a shuˍ, Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ behˬ heh ma meuˆ leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw, Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'awˬ hpfuhˇ bawˆ daꞈ pehˍ leh, yawˇ hui ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shehˆ nyi shehˆ haˉ hk'a lehˬ g'a g'awˆ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yawˇshaˍhpaˆ kaꞈ yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ve, yawˇ ca te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 8 te leh 35 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Suˉneˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, yawˇ yaˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ ga piˇ pa taw, Eˇliˇshehˇ bon naꞈ piˇ yaˇ cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ chi k'awꞈ suh ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Eˇliˇshehˇ geh teˇ pawˆ teˇ hk'a jehˇ ca guˇ kuiˬ ve, Eˇliˇshehˇ geh yuˬ k'ai piˇ ve, Eˇliˇshehˇ kaꞈ yaˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve laˇ, naˬ ve gawˬ ve laˇ, le kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve shonˇ ve laˇ, le canˇ paˍ cawˇ hoˆ aˍ laˇ ve laˇ, mehˆ k'o shu te luˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve laˇ, taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ, G'uiˬsha awˬ pon haˍ jaˇ ve maˇ cawˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve hawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, lawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 11 28 awˬ hk'aw lo kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kuˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ ve Baˍtiˆmehˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ mehˆ mawˬ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh mehˆ k'awꞈ mawˬ la piˇ taˍ ve, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ le, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui kuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ paw maˇ kaˇ le, naˍ paw pawˇ leh tawˇ maˇ yaw puiˉ ve k'aˍ ve neˇ geh taˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ neˇ g'aꞈ k'awꞈ piˇ ve g'a mawˬ htaˇ, neˇ g'aꞈ k'awꞈ piˇ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, A ciˉ gaˬ la yaw yaꞈ ehˉ htaˇ k'aꞈ tehꞈ chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve, nawˬ te laˇ g'a ve k'o a ciˉ te laˇ-oˆ k'oˆ ve, htoꞈ ma pa taw nawˬ te laˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve le. Yonˍ ve chaw awˬ pon k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ k'o tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ yonˍ maˇ biˇ k'o venˇbaˆ hpehꞈ laˇ sheˍ, a ciˉ gu na laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, lawˬ hkawˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'aˍ leh tawˇ maˇ yaw puiˉ ve neˇ geh ve chaw yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo liꞈ ve neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oꞈ piˇ leh k'awꞈ daꞈ la ve awˬ lawn Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 shehˆ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ pfuhˇ tiꞈ yaꞈ taˍ le, taˇ k'uˉ tiꞈ yaꞈ taˍ, taˇ beh tiꞈ yaꞈ taˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haˉ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo nyi hk'aˇ hk'a suh chiˇ aꞈ piˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai tuˬ ve ceh tiˉ mehˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ-oˬ k'o, nawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ taˇ pfuhˇ taˍ. Caꞈ poˍ hk'aw ciˇ aꞈ k'o, taˇ pfuhˇ aꞈ pfuhˇ tuˬ maˇ loˍ. Mawˬ tawˍ kaˇ awˬ hk'oˆ ciˇ aꞈ k'o, taˇ pfuhˇ aꞈ pfuhˇ tuˬ maˇ loˍ. Mawˬ tawˍ kaˇ awˬ hk'oˆ ciˇ aꞈ k'o, taˇ pfuhˇ awˬ miˬ chaˇ hk'oˆ teh a loˍ. Caꞈ poˍ hk'aw ciˇ aꞈ k'o, taˇ pfuhˇ awˬ hk'aw leh yawˇ teh kuiˬ lo teh a loˍ, nawˬ pfuhˇ aꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ kaˇ taˆ a ve, caꞈ poˍ pfuhˇ a ve, chaw teˇ g'aˇ kaˇ hk'oˆ ciˇ kaꞈ yawˇ taˇ pfuhˇ pfuhˇ leh huˉ a ve ceˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le. Miˬ chaˇ haˉ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ miˬ chaˇ tehꞈ k'o kaˇ hehˇ jehˇ la dawˇ leh k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ ca shuˍ ve yoˬ. G'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tsuhˇ teh piˇ a loˬ. Lay down your burden k'oˆ ve le. Nawˬ ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ teh piˇ a. Bon yehˬ hk'aw lo laˬ k'o, nawˬ ve awˬ vuiˬ dawˇ haˍ tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ teh a piˇ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ k'ai, yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh teh taˍ-oˬ. Dawˇ haˍ tuˬ ve, dawˇ hkiˉ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, nyi ma luˬ tuˬ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ga laˇ te laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. A piˍ maˬ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yawˇ te maˇ g'a htaˇ, ngaˬ te g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ te maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ te laˇ k'oˆ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te piˇ ve hk'e, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te leh, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Taˇ pfuhˇ tiꞈ taˍ loˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh, zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ kiˉ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ ve mehˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve awˬ lawn htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma hpeˆ dawˇ kaꞈ hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ sheˍ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, tawˇ yaw puiˉ tuˬ, dawˇ nyi puiˉ tuˬ, kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ k'ai htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ tuˬ ve yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi loˍ cawˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Luˬ ve shonˇ ve htehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ leh yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pon nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi le caˇ law dawˬ law ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha lo htaꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le k'o, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ maˬ cuˇ yiˍ ca henˇ chehˇ joˬ chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Luˬ ve shonˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha awˬ nyi ma cawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ yaˇ a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.